you would use the same concepts as you do for an abdominal procedure. The general difference being, if your surgery is going to be at the joint, then you would clip up to the joints, distal and proximal. For example, if we're doing stifle surgery on the spiegel, you'd clip up to the hock and up to the hip. เข้าใจใช่ไหมเวลาคลิปขนตัดขนออกเนี่ยแนวที่เราต้องตัดเนี่ยสำหรับพวกขาเนี่ยทำจอยไหนเนี่ยจอยบนกับจอยล่างต้องคลิปออกให้หมดอย่างที่มีเขาบอกก็คือไซโคจอยเพราะฉะนั้นเวลาที่จะคลิปก็ต้องคลิปไปถึงฮิปจอยกับออฟจอยเป็นอย่างน้อยนะ If your surgery was at a non-joint area, for example, right here, you would clip including the joints distal and proximal. It's always better to clip too much than not enough. So I'm going to clip the spiegel for stifle surgery. And flatten it. Clip, always double check with your surgeon before you take that part in. Hair removed as you can. Vacuum all the gross amounts of hair. Now you're ready to hang the leg, as it will need to be prepped that way for surgery. Once your foot has been clipped and vacuumed, you're ready to hang the leg. You can do this using some 1-inch tape and making it a stirrup for the foot. Easiest way to do it is place an amount onto the distal part of the foot. The part that's not touching the foot, fold in half. And with the other end of the tape, place that on the other side of the foot. Then with another piece of tape, you can secure it to the hair of that foot to make sure that it doesn't come off. Now this part is your stirrups. You will hang this onto an IV stand. And in this manner, this leg can be sterilely prepped for surgery without contaminating anything. After vacuuming this again to make sure all the hair is removed, you'll next put on some unsterile vet wrap or Coban. The purpose of this is to cover any of the hair that might be showing and might be in the way of your sterile field. ก่อนที่เขาจะเพรสเนี่ยเขาจะใช้ตัวพลาสติกแบนเด็กหรือเป็นเซลล์แวนอาทิตย์ก็ของเรามีทั้งสองอย่างโฟมแบนไม่ได้รับก็ได้อันที่ใช้ต่อเนี่ยยังไม่สลายแต่เดี๋ยวเวลาที่ถ้าคุณอยู่ในห้องผ่าตัดเนี่ยจะมีแบบที่สลายด้วยเขาก็ทำการ3 ปีเราก็ถึงจะตัดเชือกถ้าในห้องผ่าตัดเนี่ยเขาจะทำด้วยสลายโฟมแบนเสร็จเขาเดินเรียบร้อยทำสลายโฟมแบนเสร็จก็ตัดเชือกนี้แล้วพันคุมเชือกไปด้วยก็คุณก็จับขาได้ถูกไหมพอสลายแต่ตอนนี้เนี่ยอยู่เนี่ยมันไม่สลายจับไม่ได้เวลาเข้าไปในห้องผ่าตัดเราต้องเข้าใจโรคก่อนนะ You'll want to make sure to cover the toes as well. So you can go in between the stirrups.
And when you're done with this, the foot should be completely encased and no hair should be showing. ดูวิธีการคิดให้ดีไม่เหมือนกัน The prepping, the rough prep for an orthopedic procedure is, again, same concepts as for an abdominal. The biggest difference is that your sterile field is now hanging and you will have to prep in a circular sort of manner, using two hands instead of just one. You'll have the betadine scrub gauze in both of your hands. You will start where your incision is going to be made. And you'll use a slight up and down sort of motion while you move around the limb. And at the same time, you are moving away from your incision site. So we've done the upper half of our limb, or the most distal portion. We're going again to take two pieces of gauze, start where incision will be made. This time, again, using the same little up and down motion, work our way down the leg, away, but still away from the incision site. Again, it's important to try not to retrace the path that you took, and once your hair, the gauze touches hair, you toss the gauze away. This will be done a minimum of 3 times, alternating betadine and alcohol. As you can see, an orthopedic prep is going to take longer than your abdominal prep. Now that the patient has been moved into the surgical suite, we can do our final scrub and final prep. For the purposes of this, ที่เหลือเหมือนกันก็คือแทนที่เสร็จใช่ไหมแล้วย้ายเข้าห้องก่อนที่จะผ่าตัดfinal scrub ก็จะเป็นสไลด์เซ็ตให้ดีที่สุดเลยก็คือสุดท้ายก็เป็นแบบคอนแทคคือใช้สเปรย์เอาแต่ส่วนใหญ่ที่เราทำอยู่ก็จะเป็นแค่สไลด์เซ็ตนี่แหละงงไหมเพราะเวลาสอบเราเกิดต้องให้